Allah hana bertempat. Allah tetap lagée droe geuh mantong, tidak berjisim, tidak bertempat, tidak berjihat, dan segala tidak-tidaknya nyang na bak Allah Taala. Pakon? Jinoe pakon han deuh? Antara geutanyoe deungon Allah 70 boh hijab, dinding. Singoh uroe akhirat geupinah, maka deuh. 70 boh hijab nyan nyang ka pernah geupinah hanya untuk satu manusia, only one, Nabi Muhammad. Watée perjalanan di Sidratul Muntaha dengan kendaraan Raf-Raf, geudampingi oleh Jibril, trok bak saboh teumpat geukheun lé Jibril, "Muhammad, lôn payah lakée idin. Nyan ukeue hak gata. Lôn 'et noe ka abéh." Awai lôn pike Jibril toe that ngon Allah Taala. Geutanyong nyoe peue kupeutreun lom keu Muhammad, geupeugah, "Ya ayyuhallazina amanu," ka peutreun aju inoe. Geujak aju, kon rupanya Jibril geubaca di Lauh Mahfud, hinan ka teutuléh, "Ma kana wa ma yakunu hatta yaumil qiyamah." Hinan geujak meutalaah peue tugas gobnyan uroe nyoe, kon geutanyong bak Allah Taala. Jiôh that Jibril deungon Allah meukaleueng 70 boh hijab. Nyan watée nyan Jibril tinggai ubé tulo. Tulo na muphom? Nyang keuwé nan, berarti na jak cu tulo gob gampông meunyoe muphom. Hanjeuet jak lé angoh. Nyan keudub rayeuk Nabi tanyoe. Geubuka hijab, maka deuh geukalon ngon mata ulée Allah Taala. Nabi di langét, Nabi di Sidratul Muntaha, Allah hana mupat. Lagée ka teujadi bak Nabi uroe jih lagée nyan, akan teujadi bak umatnya pun keu depan singoh lagée nyan cit. Geubuka hijab, maka deuh. Nyang bék tapike lagée nyang ka ipike lé ureuëng nyang salah. Meunyoe geutanyoe hinan meurumpok ngon Allah, teuntée Allah Taala pih hinan. Nyan dikiaskan kepada pertemuan antar manusia. Salah. Nabi Musa dikok hawa geuh, "Rabbi arini anzur ilaika." Ya Tuhanku, neubi idin keu lôn kalon Droeneuh. Lan tarani. Bék mayang keu Allah Taala. Nyan hak Muhammad. Sidroe sagai manusia nyang ka geupeukalon droe Allah di masa udeb. Geutanyoe singoh lam syeuruga.